Y desde el lunes en cabo, el gobierno está trabajando para introducir, o tratando de introducir inspección por Horizonte y Aruba en un departamento especial que lo resulta directamente por el Ministerio de Salubridad Público, pero que lo controla y garantiza calidad del servicio y cuidado médico en Ribanos Isla. El Parlamento dura el gobierno luz verde para instituir y el departamento aquí y hasta alocar fondos disponibles a la compañía hace el trabajo de preparación que, entre tanto, está finalizando. La reunión ha iniciado y está yendo de buena dirección. Nós estamos com a implementação de inspeção. No começo, nós temos um workgroup, então nós temos um oprichtingsgroep, entre outros, que consiste de direção de saúde, entre outros, de também a inspeção-afdeling, então não a inspeção de saúde, mas uma pequena inspeção-afdeling, que participa do Ministério, DRH, direção de wetgeving, então, el grupo mes, de momento, nos llega a la conclusión que si nos queda recto op, nos queda forma de inspección independiente más lejos posible, nos también tenemos un tipo de ayuda para ayudarnos recto op y inspección más lejos posible. De caso que nos ha tenido un destaco y nos ha buscado un consultant, de caso que el grupo que sale más mejor está KPMG. Entonces, ahora nos tiene un meeting donde el plan con nuestro BSL ahora presenta a mi persona. Dori KPMG y me está contento con el plan. Claro, no me voy a inspeccionar que mañana acaba claro, pero en realidad la vida está un trabajo muy laborioso y me está haciendo muy bueno. El mandatario te cuenta que dentro de poco lo por firma un protocolo con el Servicio de Inspección del Caribe Holandés para promover más unión y colaboración. Tú deseas para garantizar una calidad alta de cuidado de Ribanos Isla, tanto médico como de remedio. Agora, nós sabemos que a inspeção é importante, nós sabemos que a inspeção é importante, mas vamos ter um controle. Ou seja, nós tudo sabemos que nós queremos uma boa qualidade em cuidado, mas vamos ter que controlar a qualidade também. E, do que você controla, você pode exigir também, se não que não está dando a qualidade que você quer, você pode, ajudar a direita na qualidade, ou se não que está querendo nenhuma de dar a qualidade que não está suposto dar, e agora você pode usar para não participar mais do evento que está dando a cuidado. Mas a definição sempre está difícil, que calidade, ou nosso papel de qualidade. É um pouco difícil para explicar, mas o papel de qualidade está agora que tu gente está visa que sabe que é algo bom e tem um valor para nós tur. E isso é um pouco difícil, mas no momento nós tudo está pleito em uma comunidade em viagem que agora vai encontrar tu gente na Aruba quatro colores de mais bonita, queremos que você vai a tu sorte e contexto. Mas em qualidade, isso é algo que está agora carregado de nós tur. Significa que lo que nos tuta haya importante, no solamente el kiko está importante, pero también la forma que el mes está importante, la forma y el contenido de cuidado que necesita recibir de felt. El felt está definido también, entonces el felt tiene su definición, kiko está de buena calidad, pero el sunco está el consumidor, también tiene su definición. Y del departamento lo tiene un inspector general que lo encabeza en instancia, que lo tiene también por lo menos dos inspectores para un cuidado médico y otro para el remedio.